الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما اثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يعرف بها اللسان عما تضمنه الجلال من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله، المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من برده ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طيب الخلق ودوائها وعافية الأجسام وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: وإذا أردت فانصب وإلى ربك فارغب. Hadirin sidang Jumat yang mendapat kemuliaan dari Allah, yang memberikan izin kita untuk sujud kepadanya, yang memberikan kita orang-orang yang banyak salah dan banyak dosa untuk kembali kepadanya, untuk mencari rahmatnya, untuk mencari kasih sayangnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Kasih Sayang. Di dalam riwayat dikatakan Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan 100 rahmat, yang 99 disimpan terlebih dahulu untuk kelak di hari kiamat, dan yang satu dibagi-bagikan. Dengan satu rahmat ini maka seseorang dapat memberikan sayang kepada orang lain, binatang-binatang, bahkan binatang-binatang liar dan binatang-binatang buas dapat memberikan kasih sayangnya kepada anak-anaknya. Begitu juga burung-burung dapat memberikan kasih sayangnya kepada anaknya, itu dengan satu rahmat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu baru satu rahmat. Apalagi kelak di hari kiamat 99 rahmat, yang mana satu rahmat itu isinya adalah sepenuh langit dan bumi. Maka dari itu, hadirin rahimakumullah, jangan pernah ada kata putus asa, jangan ada kata putus harapan kepada Allah. Sungguhnya berapa banyak mereka yang latar belakang mereka dahulu adalah orang-orang yang kiri, orang-orang yang berada di lembah hitam. Akan tetapi mereka tergerak, mereka bertaubat, mereka kembali kepada Allah, dan jadilah mereka sebagai orang-orang yang soleh. Bahkan di antara mereka menjadi tokoh dari orang-orang yang soleh. Apabila kita membuka satu kitab di dalam kitab biografi para ulama ahli tasawuf,
Di antara mereka ada satu nama yang disebutkan dengan nama Fudail bin Iyad, seorang ahli tasawuf yang luar biasa, seorang pendidik yang luar biasa, seorang yang punya kedekatan kepada Allah, seorang yang punya keikhlasan kepada Allah, yang sungguh menjadi contoh untuk umat. Siapa beliau? Beliau adalah pimpinan daripada Qutbah Tariq. Beliau adalah pimpinan daripada penyamun. Beliau pimpinan daripada kepala begal, kepala perampok yang luar biasa kelasnya, bukan sekadar kelas kampung atau kelas daerah. Bahkan beliau ini sudah terkenal di dalam wilayah besar daerah sana. Apabila lewat di dalam kekuasaannya, maka mereka semua sudah tidak ada yang bisa berani untuk melawannya. Tersentuh dengan ayat alamnya alladzina amanu anta sya'quruhum bi dzikrillah. Di keheningan beliau dengar ayat itu, tidaklah orang-orang yang beriman dia tersentuh merasa takut dengan menyebut nama Allah. Tersentuh hatinya, menangis kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, bertobat dengan sungguh-sungguh, bertobat dengan sepenuh hati, tidak pakai tanggung-tanggung. Maka dengan sebentar beliau sudah punya kedekatan kepada Allah dan sudah merasakan kenikmatan ibadah. Merasakan kelezatan ketika sujud, merasakan kelezatan ketika menyebut nama Allah. Maka Allah dan Rasulnya lebih dicinta daripada dunia dan isinya. Jadilah beliau Fudail bin Iyad. Begitu juga Ibrahim bin Adham, tokoh tasawuf yang luar biasa, pangeran, anak daripada raja, yang hidup dengan segala kemewahan yang ada dalam istana, segala apa yang dia ingin lakukan, segala apa yang dia ingin umbar nafsunya ada di dalam istana. Tapi dalam hatinya merasakan kejenuhan, akhirnya beliau keluar merantau dan sampailah titik beliau mencari guru. Ketika itu beliau berjumpa dengan guru yang mursyid, guru yang murabbi, yang dapat memberikan petunjuk, yang dapat membukakan orang untuk jalan dekat kepada Allah. Maka disitulah hatinya bersambung kepada Allah dan jadilah beliau seorang tokoh yang istimewa, yang beliau mengatakan jika ingin punya kedekatan yang penuh kepada Allah, kedekatan yang istimewa yang terasa di dalam jiwa kepada Allah, maka jangan ada pernah dalam hatinya menduakan Allah di dalam kecintaan Allah dan kecintaan dunia. Bukan berarti tidak boleh memiliki dunia, silakan, tapi yang tidak diperbolehkan cinta dunia. Allah Subhanahu wa taala tidak akan rela, tidak akan ridha apabila dalam satu hati seseorang dia mengatakan cinta kepada Allah sementara dimadu dengan cintanya kepada dunia. Maha suci Allah Subhanahu wa taala, yang mana mereka para ulama, mereka menjadi ulama. Di antaranya yang dikatakan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, kita ini harus mempunyai guru, mursyidun, murabbin, harus punya guru yang bisa mendidik, yang bisa menempa kita, yang bisa menempa untuk jiwa kita agar mental kita adalah menjadi mental baja. Ikut kepada ulama. Siapa mereka? Mereka adalah orang-orang yang punya rasa takut kepada Allah, yang bukan tujuan hidup mereka dunia. Mereka tidak akan pernah mau ditipu oleh dunia.
Berapa banyak cerita-cerita yang perlu kita masuk dalam pemikiran kita, yang perlu kita save agar ini menjadi motivasi buat kita kaum muslimin. Rizki tidak ketukar jika Allah telah menentukan datang. Tapi jangan sampai kita diperbudak oleh dunia. Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam beliau menyatakan hukum dunia rasul khati'ah. Cinta dunia biangnya kesalahan. Kita, diri kita, pribadi kita, bangsa kita, tidak akan kita pernah merasakan kemerdekaan yang benar, kemerdekaan yang sempurna apabila kita masih dijajah oleh nafsu dan dunia. Hadirin rahimahullah. Sungguh pendidikan dari baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam itulah jalan keluar dalam keadaan kita sekarang. Dalam keadaan kita sekarang, maka jalannya adalah perlu kita pahami. Jangan tujuan dalam kehidupan, jangan tujuan dalam berbangsa, jangan di dalam menghidupkan bangsa, di dalam menjaga NKRI ini tujuan kita hanyalah duit. Janganlah tujuan kita hanyalah dunia. Sungguh negara ini tidak akan pernah merdeka apabila pahlawan-pahlawan kita dahulu ketika mereka melawan Belanda, ketika mereka melawan penjajah, hanya yang dipikirkan berapa bayarannya. Sungguh itu tidak terpikir bagi mereka. Yang mereka pikirkan adalah bagaimana generasi-generasi ke depan agar mereka bisa mengembangkan, agar anak cucunya dapat merdeka di dalam bumi sendiri ini. Hadirin rahimahullah. Mari di dalam pesta-pesta kemerdekaan pun, di dalam pesta-pesta pemilihan nanti pemilu, maka tanamkan dalam hati kita, jangan tujuan kita memilih untuk karena dunia, karena fulan ngasih duit, karena fulan membayar. Jangan pernah kita menjual tanah air kita, jangan pernah kita menjual kemuliaan negara kita, martabat bangsa kita dengan hanya gampang dilecehkan, gampang dinilai. Dengan seperti ini kita akan menjadi bangsa yang bermartabat. Mudah-mudahan solusi yang diajarkan Islam dapat menjadi dalam jiwa kita, terserap dalam jiwa kita, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala bukakan kebaikan kepada kita, bukakan kepada bangsa kita ini kebaikan, keberkahan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala satukan hati kita, saling sayang menyayangi dan tidak dipecah belah, dan mudah-mudahan senantiasa Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga bangsa kita untuk senantiasa penuh dengan keberkahan, kedamaian, kebaikan, kejayaan, martabat, dan senantiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa bi qawlihi al-muhtadun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar fasholli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Wa taqabbal minna tilawatahu innahu alim wa astaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها المصروف وتعين بها الصوم على آله وصحبه ومن إليه منصور. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمره بدأ به بنفسه وثنى بالملائكة المسبحات بقدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله خصوصا عن الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وستة الباقين رضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا كافي المنة يا رب العالمين. اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا وبرئ عنا والمسلمين. اللهم اصلحنا واصلح من في صلاح الاسلام والمسلمين ولا تهلكنا واهلك من في هلكه صلاح الاسلام والمسلمين. اللهم ارفع عنا وعن المسلمين الاذى والبلاء والغلاء والزنا والزلازل والفتن والمحن ما ظهر منه وما بطن برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعم يزدكم ولذكر الله اكبر. الله